Лев Толстой бөрө онна ыт. Торгон бөрө деревине аттыгар сылжан эмиске ыты көрсүбүт. Бөрө ыттан ыйыппыт. Этере ыт. Эхиги хантан ахылыгы ылагат. Ыт коруйдаабыт. Жон бихиэха биэрэр. Эхиги жонго улахан үтүөнү оңороргут чахчы дуа. Ыт коруйдаабыт. Суох, бихиги үлебит ырахана суох. Бихиги жылабыт. Түйүнүгер жиэни манаахын. Ол туһугар эре эхигини ахаталлар дуа, диэбит бөрө. Мен сибилигинда эхиги үлэгатигер киириэмэтэ. Бихиги бөрөлөр ахы эрейинен булабыт. Чөччоҕуна барыс, диэбит ыт. Кахайын эйигин да ол курдук ахатыа. Бөрө бүөрэн, ыттары кытта жоңго тухалыы барбыт. Бөрө ол буорааныгар киирен иһэн көрбүтэ, ыт маанньун түүтө соролаабыт. Кини йыппыт. Отто бу эйиэне ыт маанньун туохтан мындык болла. Көннөрү, диэбит ыт. Ол көннөрү диэн туохкунуй. Отто көннөрү сыаптан. Күнүһүн сыапка бааллан олоробун эбэт. Онон маанньум түүтө сыапка аалыллан кыратык соролаабыт. Кэбис быраһаайыт, диэбит бөрө. Жоңголоро барбаппын. Онну уойумуум даганы. Ол оннугар көңүлгэ сылжы.